Fia na mi kɔ va Eŋenyigba TV dzi. Akpe be nègawɔ ɖeka kplem le ʋeyiʋi ya me. Egbea mele nu ƒom kɔ kukum ɖe alie Free SHS affect private schools wo negatively ye ŋu mele enu ƒom kɔ kukum ɖe. Azɔ hã mele video aɖewo fia ge mi hã alie tame be ekɔ gblẽ nu le Free SHS akɔ gblẽ nu le private schools wo ŋua eƒe videoa fia ge mala mi as evidence. Hã azɔ hã medi be afi sia afi ke mi le le videoa kpɔm hã midze agbagba mia like, mia share eye mia subscribe ne míaƒe YouTube channel. Akpe. Ta first videoa nye ya fia ge mele na mi ta mikpɔe. Ɖeviwo ti va na suku. Nua sɔgbɔ ƒãa. More than 30 o. Tso form 1 va de eh, va de si form 3 katã more than 30 o. Classroom geɖe le empty. Ta mikpɔ ale classrooms geɖe le empty. Very nice school. Suku ya exɔ ŋkɔ paa le gɛ dukɔa me afi ya gake ale wòva ge ɖe covid kple free SHS nu ya ta eva na suku geɖea amewo megava le sukua o. Ta ne mikpɔe kura classroom geɖe kura ele empty. Amewo mele sukua o, amewo mevavam o. Ahan. Enye one of the best schools le ege dukɔa me gake egbea nu ka kpɔm míele? Free SHS kple covida eva na sukua va gbã. Suku ya xɔ ŋkɔ paa eye sukua classroom geɖe le empty tɔtɔ. Ame aɖeke mele kpɔa dzi o. Infact eva fu ɖem. Ta ele be dukɔmeviwo nagblɔ nya ɖe tso eŋu. Dziɖuɖua nedze agbagba ne woawɔ nane tso eŋu. Dzilawo notso ne woagblɔ nya ɖe tso eŋu. Mikpɔ sukuxɔ papapaa. Menye sukuxɔ vi o, menye sukuvi o. Ne wole suku xlẽm le Ghana dukɔa mea, suku ya ke miekpɔ alo miekpɔkpɔm le mikpɔ le videoa mea, exɔ ŋkɔ le Ghana fi ya paa. Enye one of the best school, private private school ya ke le Ghana fi ya. Gake covida kple free SHS nia, ena sukua ame aɖeke megale sukua me o because of computer placement. Ahan gake nu ka ta wòle be dziɖuɖu alo government mate awɔ ɖeka kple private school siawo ale be woana woa admit sukuvi sukuviwo le suku ya private school ya ale be ne wònye percentage wise a government kple private schools woagblɔe ne gɔmesese nava. Tsɔ wo yi ke private schools wo mele sukuviwo kpɔm o naneke medzi yim o. Azɔ hã government mete tu sukuxɔ le teƒe geɖe o. Ena be afi aɖewoa sukuviwo le ati gɔme hafi le nu srɔ̃m. Wonye be tsi gbɔna woanɔ du dzi anɔ du dzi gidigidigidi. Hã ko ena be geɖe hã wova ma wo be red go green. Enye be ame aɖewo va suku this month alo for the next 2 months ele be woake mɔ ayi aƒeme ale be batch bubu hã nava. Hã wonye be dziɖuɖu alo government awɔ ɖeka kple private schools siawo nyemeka ɖe edzi be enu ya enua atsi. Hã enye nu le fu ɖem ena dzila geɖe kura le nu ƒom le be mele yewo dzi dem o. Ta nyitsɔ va yia mewɔ interview ne sukuvi aɖewo le Volta region precisely Sogasco kple secondary school aɖewo vovovo across the countrya wo katã wobe ah ale nua va kɔ yim ma eva na be yewoƒe dzilawo kple tɔtɔ menya nya ke woagblɔ o. Azɔ yewo ŋutɔ hã yewo gblɔ na na yewoƒe ɖokui be ah ke míeyina emɔ ke ge fia ɖe nu ke mesrɔ̃ míeyina exam ŋlɔ ƒe fia ɖe nu kae nye exam ya ke ŋlɔ ge mala gɔmesesea ɖe nu ke mesrɔ̃ ko eva le efu ɖem. Infact eva le fu ɖem paa menye vi o. Ko sukuviwo hã enua me mekɔkɔm na wo o. Mo like the whole idea o. Dzilawo hã the same thing. Wo hã mo like the whole idea o. Classroom geɖe alo suku geɖe ame aɖeke mele sukua afi me o. Míakpɔ mi le ame aɖeke mele sukua me o. Suku ya le afi ya exɔ ŋkɔ paa. Ta gakɔ kpe ɖe eŋu hã fifia free SHS ya kura government gbɔgblɔm be free SHS a fifia dziɖuɖua ŋutɔ gagbɔgblɔm be ele be fifia sukuvi ame sia ame from 4-1 a woadze school fees xexe gɔme. Ahan ta eva wɔ nenema dzilawo alo ame aɖewo hã va biam be ɖe ah Nufia be ɖeɖi va te dziɖuɖua ŋu ye wobe fifia wole be dzilawo naxe school fees ahan kafi ɖeviwo ne yi sukua because wo ŋutɔwo wowɔ promise be ele be ɖeviwo katã ne woayi suku free gake fifia ɖe afi ka kpɔm wole nu kae nu ka tae hã ye wòhiã be fifia ele be dzilawoa ne woaxe school fees hafi woƒe viwo ne woayi suku hã. Koe hã enye nu yi ke wole eme dzrom fia ko infact enye nu fia wo me dzrom serious gake hã dziɖuɖua meti ɖo ekpe dzi be ok month ya alo eƒe ya me alo dzinu ya me ke wòle be woadze school fees xexe gɔme o. Gake nya ko nye wogblɔ kɔ da ɖe eya me hã ye wole amewo ƒe tome kura le du ƒum le tome na amewo. Ta Free SHS ya ke Ghana dziɖuɖua kɔ va Ghana dukɔa me katã ena enuwo va gbegblẽm le private schools wo ŋu. Ta ne miakpɔea, classroom geɖe alo suku geɖe ame aɖeke mele sukua fi me o. Mía kpɔm míele, ame aɖeke mele sukua me o. Suku ya le afi ya exɔ ŋkɔ paa menye vi nyemedi be mayɔ eƒe ŋkɔ o. Enye one of the. Enua eɖe fu, eɖe fu paa gake akpe abe ne miegawɔ ɖeka kple le ɣeyiɣia me kɔ le eƒe ƒe nyadzɔdzɔwo sem le miaƒe aƒewo me, miaƒe ŋuwo me, miaƒe xɔwo me afi sia afi akpe. Gake hã ado dzidzɔ nam be video ya mega keep o. Dze agbagba ne na share, mi like míaƒe pagewo, míaƒe channels wo katã, mi subscribe especially míaƒe YouTube ale be mía akɔ nya geɖe akɔ va miaƒe mɔ dzi. Ahan ta akpe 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 gbogbo. Nye ŋutɔ woyɔnam be Christian Adiabo alo Civist nye ŋkɔnye. Ta Mawu neyra mi. Akpe.